Aql-aɣ deg useggas ajdid, laslama-nwen ay Imaziɣen. Iyyaw ad nmeyyez ddunit n wass-agi. Ad ilin kra deg-wen ittḥessisen ilan d lɛesker, neɣ wid isɛeddan service-nsen, akken teqqarem. Tesɛeddam aseggas neɣ ɛamayen tḥefḍem lecɣel umenɣi, iwakken ma yella tekker-d lmeḥna gar tmurt-nwen d tmurt nniḍen, ad tissnem amek ara tqatlem tmurt-nwen. Akka, ddunit n wass-agi, ulac ilemẓi ur nesɛedda ara service-agi, ala d win yuḍnen neɣ win iɛebben. Ilha-yas addeb-agi i win imeẓẓiyen, ulamma yewɛer fell-as addeb am agi, iseǧhed, iṣeffu ṭṭbiɛa-ines. Aɛsekri ur iserreḥ ara ad ixdem ayen i s-ihwan. Isefk-as ad iḥfeḍ, ad iḥkem f iman-is, ad ixdem ayen i s-iqqar lqebṭan-is. Ayagi ur yeshil ara i bunadem lǧil n tura. Iɛjeb-asen i yilemẓiyen ad xedmen lebɣi-nsen, ad tebɛen ccehwat n wulawen-nsen. Mačči d lɛadda n medden n tura ad ḥekmen f iman-nsen. At ddunit qqaren ečč, sew, zhu, imi ad nemmet azekka. Iyyaw ad nerbeḥ uqbel ara ɣ-d-yaweḍ ass-nni. Awal Ṛebbi isfehhem-aɣ-d ula yiwen uɛsekri yettruḥun ɣer lfetna ur yettɛewwiq di lecɣel n temɛict, ma yebɣa ad iɛajeb win i t-ijerden d aɛsekriw. Mkul argaz yettemɛabaren, iḥekkem d iman-is di leḥwayeǧ akk. Nutni xeddmen akkenni iwakken ara ɛajben i lemɛellem-nsen, neɣ iwakken ara rebḥen akafi n ddunit. Ma d win iteddun deg ubrid n Ṛebbi, ixeddem kulci ad s-iɛjeb i Ṛebbi. Ur itbeɛ ara ccehwat n wul-is di zzhu, ssekran d lefsad. Ilzem-as, ma yebɣa ad iqabel akafi ass aneggaru, ad iḥerrem iman-is ɣef leḥwayeǧ-agi, iwakken ara iɛjeb i Ssid-is. Sefhem-aɣ-d a Yidir, acu tufiḍ kečč deg lǧiha-agi mi telliḍ d amasiḥi? Lmeɛna n tudert n ṭṭelba n Sidna Ɛisa, yettefk i bunadem uqbel kulci ad yemmet ɣer yiman-is, u ad yeǧǧ tudert n Sidna Ɛisa ad tekcem deg-s s Ṛṛuḥ Lqudus. Ɛlaxaṭer mi ara yili yiwen d amasiḥi, ur ixeddem ara ayen yebɣa akken am zik, walakin ixeddem lebɣi n Ṛebbi. Bac ad yissin yiwen lebɣi n Ṛebbi, ilaq-as ad iɣer, ad yissin awal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yettwaketben deg Lenǧil n Sidna Ɛisa. Awal n Ṛebbi yessefham-aɣ-d ayen i ɣ-ilaqen ad t-nexdem iwakken ara nili d ṭṭelbat n Sidna Ɛisa, yeɛni ad nuɣal d imasiḥiyen. Aṭas leḥwayeǧ d ṣṣeḥ i ǧǧiɣ, lliɣ zik ttḥibbiɣ ddnub, aṭas n leɛyub i sɛiɣ. Walakin asmi d-usiɣ ɣer Sidna Ɛisa, qebleɣ-t am umsellek-iw, imḥa-yi ddnub-iw, yefka-yi-d tudert tajdiṭ. Uɣaleɣ heddreɣ ala tidet, xeddmeɣ ala lxir s tezmert-is. Lliɣ xelṭeɣ yir leɛbad deg teswiɛt-nni, tura tedduɣ d lmumnin ixeddmen lebɣi Ṛebbi s lferḥ ameqqran. Ayen ibɣu ixdem bunadem deg ddunit-a, ad ifak, ad iɛeddi, walakin ayen ixdem bunadem seg lebɣi Ṛebbi ur ittfat ara maḍi. A Ṛebbi, tehduḍ ul-iw ad iqabel Sidna Ɛisa, lmaḥiba-s ad d-tas ɣur-i, bɣiɣ ad amneɣ ass-a. Ṭixer akka, berka-k leḥram, eǧǧ akk lecɣel n diri, ma ccahadet n Sidna Ɛisa ad tuɣal d aḥerri. Saɛa saɛa wid iruḥen ad ḥefḍen lecɣel n lɛesker, tteffɣen ɣer lexla, ttazalen jmiɛa i kra n sswayeɛ, iwakken ara ǧehden ad ḥefḍen ṣṣber d aḥkam f iman-nsen. Tikwal deg luḍa ay ttazzlen, tikwal deg ubrid ittalin yusawen, tikwal zegden asif, tikwal ɣerqen deg waluḍ. Ala d win ixfifen i izemren i tazzla-agi. Wid iṣeḥḥan bezzaf, wid yelsan iceṭṭiḍen aṭas, neɣ wid yesɛan f iḍarren-nsen isebbaḍen iẓayen, ur zmiren ara ad awḍen d imezwura. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d nekkni s lmumnin, nella am lɛesker-agi yettazzalen ad nerbeḥ akafi. Ilzem-aɣ ad neḥfeḍ amek ara nazzel deg ddunit-nneɣ, ittilin tikwal deg ubrid iweɛṛen, ittalin yusawen, tikwal deg wayen isehlen, am win ittazzalen deg luḍa. Wissen ma teẓra ilemẓiyen ittazzalen, ama d lɛesker, ama d wid ixeddmen lsport, akken qqaren Iṛumiyen, ur ttlusun ara isebbaḍen d llebsa iẓayen. Ttlusun kan ayen ixfifen, tikwal ttazzalen ḥafi, iwakken ara awḍen s lxeffa. Daymi i aɣ-d-iqqar awal Ṛebbi, i nekkni yellan d lmumnin, ḍeggret mkul ttɛebga d ddnub i aɣ-isennḍen s sshala, azzlet s ddwam tazzla yellan zdat-wen. Llan aṭas medden deg ddunit, ttidiren kan i wayen ara rebḥen iman-nsen, ttidiren i zzhu d leḥwayeǧ nniḍen yellan kan d lfani. Leḥwayeǧ-agi ttilin i lmumen am tɛebga iẓayen. Ma yettqellib rrbeḥ n ddunit, ad yaf ur yezmir ara ad yazzel s sshala. Akken neɣra deg tebrat-nni i d-yekteb Yeḥya i lmumnin n Sidna Ɛisa, yenna-yasen: "Ur ttḥamilet ara ddunit wala leḥwayeǧ yellan deg ddunit. Ma iḥamel walbeɛḍ ddunit, lmaḥibba n Ṛebbi ur telli ara deg-s. Ur jemmɛet ara iman-nwen igerrujen ɣef lqaɛa," i d-yenna Sidna Ɛisa. "Lameɛna, jemmɛet iman-nwen igerrujen deg yigenni, alaxaṭer anida yella ugerruj-ik, din ara yili wul-ik." Lmaḥibba n yidrimen d aẓar mkul ṣṣenf n ccer. Ihi, ḍeggret mkul tɛebga d ddnub i aɣ-ittsennḍen s sshala, i d-iqqar Ṛebbi i wid ittazzalen deg ubrid-is. Win yettazzalen iwakken ara yerbeḥ akafi, ittḥadar tuččit-is, ur itett ara tassemt d sskeṛ d wayen nniḍen ara t-yerren d afwayan. Ur itess ara ccrab, ad isker armi ur ittwali ara abrid deg-s ittazzal. Akken i awal Ṛebbi yeqqar-asen i lmumnin: ama tettem, ama tessem, ama txedmem ayen nniḍen, xedmet-t akk i lɛaḍima n Ṛebbi. Ur ssekret ara s ccrab, alaxaṭer deg-s lefsad. Yelzem-as diɣen i lmumen n Sidna Ɛisa ad immekti imeslayen n Ssid-is mi d-yenna: "Bunadem ur ittqewwit ara s weɣrum kan, lameɛna s mkul awal i d-itteffɣen seg uqemmuc n Ṛebbi." Win ur ntett ara lqut maḍi, ur yezmir ara ad yazzel, imi yulwa bezzaf. Lmumen ur nettqewwit ara iman-is s wawal n Ṛebbi, ur iǧhid ara, ur yezmir ara ad yazzel s ddwam. Ihi ula deg wayagi yelzem-as ad yeḥkem f iman-is, ad ikker zik ṣṣbeḥ, ulamma iɛeyya, iwakken ara yesɛu lweqt uqbel ara yeffeɣ ɣer lxedma, ad iqewwet iman-is s kra imeslayen si lektub, iwakken ara yezmer ad yazzel s lǧehd d ddwam ass-nni kamel. Acu i aɣ-d-iqqar awal Ṛebbi ɣef ccehwat i d-ittalin deg wul n bunadem, ccehwat ɣef ara iḥerrem iman-is ma yebɣa ad yazzel s ddwam deg ubrid Ṛebbi? Amezwaru d lefsad, d leḥwayeǧ yeɛnan abrid leḥram, isamsen aṭas medden. Imiren ssḥur d leɛbada n lmesnuɛat, akken slan wid ittḥessisen lǧemɛa. Lmesnuɛa yezmer ad yili lḥaǧa ittalin deg wul n lmumen, ittaddamen amkan i s-ilaqen ala i Ṛebbi weḥd-s. Lmesnuɛa-agi yezmer ad yili d yiwen neɣ d yiwet i iḥemmel lmumen akteṛ i iḥemmel Ṛebbi, neɣ yemken d iṣurdiyen, neɣ d isem lɛali i d-ittqellib iman-is lmumen-nni. Irkul leḥwayeǧ-agi, ama d ssḥur, ama d leḥram, ama d leɛbada idrimen, d wayen nniḍen, zemren ad ferqen ul-is, armi ur d-ittak ara iman-is akk i Ssid-is Lmasiḥ. Llan diɣen leḥwayeǧ nniḍen ɣef ara iḥerrem iman-is lmumen-nni yebɣan ad yazzel s sshala d ddwam deg ubrid Ṛebbi. Lɣucc, leɛdawa, lemxalfa, lferqat. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is: win ikerhen gma-s, amzun d aqettal i yella. Ixemmimen-nni, lkrah ittalin deg wul-is, kksen-as tazmert ad yazzel s ddwam, ad iɛajeb i Ṛebbi, imi ul-is yeččur d terẓeg. Ixemmimen-nni ceɛlen deg wul n bunadem am tmes, zemren ad t-rafqen armi d timenɣiwt. Ɛni yezmer imiren ad iddu ɣer zdat deg ubrid n ṣṣfawa? Win itemmɛen, win isekren, d win ittqelliben kan zzhu deg ubrid-is, ur yesɛi la lweqt, la tazmert ad yazzel s ddwam d ṣṣfawa deg ubrid n Ṛebbi. Daymi i ɣ-d-inehhu wawal Ṛebbi ad nerwel ɣef ccehwat n yilemẓiyen. Kul terẓeg, kul lɣucc, kul urrif, kul ɛeggeḍ, kul rregma, d mkul tiḥila, issefk ad fnun deg win ibɣan ad yazzel s ddwam deg ubrid Ṛebbi. Akken i d-inna yiwen n ṛṛasel, ttazzaleɣ mačči am win ur neqsid ara, kkateɣ mačči am win ikkaten abeḥri. Ttqahireɣ lǧetta-inu, ttserrimeɣ-tt, iwakken ara uklaleɣ isem umasiḥi. Ɛiwed-aɣ-d tura, a Yidir, ayen i aɣ-d-tenniḍ seg lina, iwakken ara necfu swaswa fell-as. Lmeɛna n tudert n ṭṭelba n Sidna Ɛisa yettefk i bunadem uqbel kulci ad yemmet ɣer yiman-is, u ad yeǧǧ tudert n Sidna Ɛisa ad tekcem deg-s s Ṛṛuḥ Lqudus. Ɛla xaṭer, mi ara yili yiwen d amasiḥi, ur ixeddem ara ayen yebɣa akken am zik, walakin ixeddem lebɣi n Ṛebbi. Ataya ihi, aytmaten d isetma, lxilaf illan gar wat ddunit n wass-agi, itebɛen ccehwat n wulawen-nsen, lakked arraw n Ṛebbi n tidet, iḥermen iman-nsen ɣef wayen ur neɛjib ara i Ssid-nsen, i ten-ifdan seg ufus n Cciṭan. At ddunit xeddmen ayen i sen-ihwan, seg wulawen iččuren acḥal d abrid s lefsad, lxedɛa, lekdeb, ulama neṭqen s isem Ṛebbi. Arraw n Ṛebbi cfun ur ttilin ara iman-nsen, ttufdan s ssuma tameqqrant, yeɛni s idammen n Ɛisa Lmasiḥ, ifkan iman-is d lefdi i irkul medden. Ɣef wayagi, arraw-is bɣan ad ḥemden Ṛebbi di lǧettat-nsen, ilan ines, ḥermen iman-nsen ɣef wayen ur neṣfa ara, ttserrimen lǧettat-nsen, iwakken ara seknen i wiyeḍ lfaḍilat n win ilan d Ssid-nsen, win iḥekmen deg wulawen-nsen. Anta d tarbaɛt deg tettwafeḍ kečč? Neḥwaǧ akk leɛfu, ulac yiwen axir wayeḍ. Tella tektabt i aɣ-isfehmen ayagi, amek diɣen ara nesɛu leɛfu-agi? Bɣiɣ ad ceggɛeɣ i win ara iketben ddurt-agi. Tektabt-agi tella s taɛrabt kan. Kteb i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt ittusemman Tant besoin du pardon. Tant besoin du pardon. Ktbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nnubat n wass n lǧemɛa la akked tin n yiḍ-agi ttilint i snat ɣef 10:30 deg yiḍ ɣef lmuja talmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Azul fell-awen, aytmaten d yessetma. Azul.